الزلف الأول هشام عيسو donc tu représentes l'entreprise Chérie. Le honneur de servir en tant que membre du jury. Avec plaisir aussi d'essayer نشكرها في la confiance تاعها نزيدنا. d'ailleurs la jeunesse remarquée باللي ساعنا la volonté الله يبارك. les jeunes لان ساعنا بزاف البوتنسيال. je vais souhaiter bonne chance pour tout le monde. إن شاء الله فودي كارزنا كي نقارن. نجاكم ديله.